Lois, beth yw'r hoff air Cymraeg di? Cwestiwn anodd. Ffrwchnedd, chdi? Cesail. Hoff air ysgwch yna? Anhygoel. Pam anhygoel? Achos mae Eisteddfod yn Gaerdydd yn anhygoel yn dwi'n hapus iawn i fod yma. Oh, bendigedig. Bendigedig, o. A rheswm? Just mae'n gair hapus a dwi'n hoffwn i glywed fe. O, da iawn. Deilo. Mae'n hoff ar Cymraeg o'r troms. Trons! Trons! Pam i na? Alli i weid. Coffi. Coffi di. Hoff air Cymraeg? Pop ti ping. A dwi'n hoffi goleiadau. Ar y posh i. Pam oleiadau? O, ac os gwrmod o sôn, sôn ni, ie, oleiadau, ie, goleiadau, ie. Hoff air Cymraeg? Logo mewn. Ai, sorry. Pysgodin wibli wobli? Pysgodin wibli wobli. Pam lai. Ni'n beilw nawr. Yeah, boy.